Croeso i Gymru. Rydyn ni'n genedl groesawgar, gyda busnesau lletygarwch, darparwyr gweithgareddau ac atyniadau heb eu hael. Ond beth mae'n ei olygu i redig un o'r busnesau hynny, bob dydd? Hawdd? Neu Sion bob swydd? Ydych chi'n gweld bod rhedeg busnes yn llafurus drwy'r amser? Ydych chi'n dymuno a gallai pethau fynd ychydig yn fwy llyfn? Neu y gallech chi fod yn fwy prysur heb fod angen byw bywyd gan milltir yr awr drwy'r amser? Beth tas ni'n dweud wrthych chi y gallai cyfleidio technoleg i wneud eich busnes rhedeg yn gyflymach olygu y gallech chi arafu? Neu o leiaf gael rhywfaint o help gyda'r llwyth o ddydd i ddydd? Swnio'n rhy dda i fod yn wir? Beth tasau ni'n dangos i chi? Mae Croeso Cymru a Cyflymu Cymru i fusnesau wedi dod at ei gilydd i helpu busnesau lletygarwch a thwristiaeth yng Nghymru i gael yr holl gymorth digidol a gallen nhw fod ei angen. Rydyn ni'n awyddus i ddangos i chi sut y gallai mabwysiadu rhai prosesau newydd clyfar eich helpu chi i wneud mwy o arian, neu roi mwy o oriau ar y cloc. Naill ffordd neu'r llall, does dim i'w golli i fusnesau fel eich un chi, ac yn well fyth, mae'n rhad ac am ddim. Byddwch chi'n mynychu gwebinar Rhad ac am ddim fydd yn sôn yn fanwl am rai o'r pethau allai eich helpu chi i gynyddu eich archebion a'i gwneud nhw'n haws i'w rheoli. Ac yna byddwn ni'n darparu cynghorydd busnes i'ch helpu i barhau ddefnyddio technoleg a systemau awtomataidd i'ch helpu chi. Enghraifft, oeddech chi'n gwybod bod pobl sy'n dod i Gymru ar wyliau yn defnyddio amrywiaeth o sianeli ar-lein i drefnu eu taith? Gyda thua 4 o bob 10 yn archebu'n uniongyrchol gyda darparwr llety, 3 o bob 10 yn defnyddio asiant teithio ar-lein, a 2 o bob 10 yn defnyddio asiant teithio traddodiadol. Neu, pan fydd cwsmer yn driw i fusnes, bydd 86% yn argymell cwmni ffrindiau a theulu, a 66% yn debygol o ysgrifennu adolygiad cadarnhaol ar-lein. Byddwn ni'n archwilio taith gyfan eich darpar gwsmer gyda'ch busnes, o ddod o hyd i chi ar-lein a gwneud archeb, i ail-ymweld neu wneud argymhelliad, yn ogystal â'r holl bethau y gellir eu hawtomeiddio fel cymryd taliadau ymlaen llaw a diweddaru eich calendrau archebu. Ac rydyn ni'n rhoi mynediad i chi i'r holl ddata diweddaraf ar yr hyn mae darpar gwsmeriaid yn chwilio amdano, gan busnesau fel eich un chi, gan eich ryddhau chi i ganolbwyntio ar weithio ar eich busnes, yn hytrach nag ynddo. Cyfleidio technoleg i wneud gwahaniaeth mawr i'ch busnes yw ein bwriad ni, ac mae dechrau arni'n llawer symlach nag y byddwch chi'n meddwl. Felly cofrestrwch heddiw ar busnescymru.lliw.cymru/Cyflymu Cymru i fusnesau. Mae hon yn barthneriaeth rhwng Croeso Cymru a Cyflymu Cymru i fusnesau. Gwasanaeth am ddim gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru a Chronfa Datblygu Rhanbarthol Ewrop.